Nyob zoo cov phooj ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb ntawm no. Hnub no zoo siab kuv tau los ntsib nej rau saum fuab saum cua no. Hnub no kuv yuav los muab ob tsab xov xwm coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Tsab ib yuav tham nyob rau teb chaws Nyab Laj, tsab ob tham nyob rau teb chaws Suav. Saib tus kab mob uas nyob rau teb chaws Nyab Laj zoo li cas lawm. Qhov ob tham nyob rau teb chaws Suav saib tus lub pas dej tod uas nyob rau teb chaws Suav saib zoo li cas lawm. Ho ntxiv ntawm no mus, yuav tsis pub nkim peb lub sij hawm, kuv yuav los muab tsab xov xwm uas nyob rau ntawm peb teb chaws Nyab Laj no los tham ua ntej tso, kuv mam li mus tham nyob rau Suav teb saib zoo li cas. Txij thaum uas tus kab mob tshwm sim los nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj los txog ob hnub no twb zoo zuj zus lawm, twb tsis muaj lawm. Tiam sis los txog kiag rau ob peb hnub no ho rov qab muaj cov kab mob COVID-19 ntawd, corona ntawd rov qab tshwm sim tuaj thiab. Yav tas los twb tsis muaj cov uas mob tau, twb tau ob lub hli ntau los yuav yog peb lub hli lawm. Tab sis tsis paub xyov yog li cas, ob hnub no tus kab mob corona tab tom muaj rau peb lub teb chaws Nyab Laj nyob rau yav qab teb ntawd Daj Nab. Ob hnub no ces tus kab mob ntawd mob loj zuj zus tuaj rau ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj ntawm no, tsis paub hais tias xyov yog vim li cas li. Ob hnub no nom tswv tab tom ua nruj heev, nom tswv tab tom muab tej pej xeem tej tsis pub lawv tawm mus kev dev mus qhov twg lawm. Cov nom tswv tab tom muab cov dab hlau ntawd txwv tsis pub cov dab hlau ya tawm lawm, muab cov dab hlau ntawd txwv cov dab hlau kom cov dab hlau nres tag nrho thiab. Cov tsheb loj uas hla kev mus mus los los rau qaum teb qab teb lawv twb txwv tag nrho, twb tsis pub cov tsheb loj ntawd mus lawm. Lawv tsuas txwv cov tsheb uas thoj khoom noj khoom haus ntawd mus, mus thoj khoom noj khoom haus mus rau cov uas tsis tau muaj noj muaj haus ntawd thoj khoom xa khoom mus mus los los xwb. Ho xws li ntawm cov dab hlau uas ya ntawd ces lawv txwv tag nrho tsis pub dab hlau ya lawm thiab. Cov khoom, cov tsheb uas thoj cov neeg uas mus qab teb dhau qaum teb ntawd lawv thiaj txwv tag nrho tsis pub xa cov neeg ntawd mus mus los los lawm. Lawv tsuas pub cov tsheb uas thoj khoom noj khoom haus ntawd mus xwb, cov tsheb loj ntawd ces lawv txwv tsis pub mus lawm. Ho xws li nej pom ntawm no, yog lawv tab tom tsuas tshuaj rau txhua qhov kom tiv thaiv tus kab mob ntawd kom txhob kis mus rau txhua qhov. Tiam sis kuv xav hais tias cov tshuaj ntawm no yuav tiv thaiv tsis tau. Yog hais tias tiv thaiv tau ces cov laj mej pej xeem yuav tsis kis mob ntxiv lawm. Kuv xav hais tias yuav tiv thaiv tsis tau, yog li ntawd thiaj li kis mob coob zuj zus tuaj nyob rau ntawm peb teb chaws Nyab Laj no ob hnub no. Tus kab mob ntawd tab tom kis coob zuj zus siab zuj zus tuaj ua rau cov nom tswv ntawd ntshai kawg nkaus li, lawv thiaj niaj hnub tsuas tshuaj li no thiab txwv cov dab hlau cov tsheb uas mus hauv av thiab cov tsheb dab hlau ya saum nruab ntug ntawd nres tag nrho lawm, txwv tsis pub mus hlo lawm. Suab txij li thaum uas tus kab mob ntawd nyuam qhuav pib los txog rau lub 7 hli hnub 28, cov neeg uas mob ntawd twb muaj li 431 tus raug tus kab mob ntawd lawm. Tiam sis lawv kuj zoo zuj zus zoo zuj zus, twb zoo tas zuj zus lawm thiab. Tab sis tsis paub hais tias xyov yog li cas ob hnub no tus kab mob ntawd ho rov mob coob zuj zus tuaj thiab tsis paub hais tias xyov yog vim li cas. Xyov yog vim cov Suav uas khiav hla nrim teb tuaj rau teb chaws Nyab Laj no tuaj coob ua rau Suav cov neeg ntawd coj cov kab mob ntawd tuaj kis rau teb chaws Nyab Laj los ua li cas twb tsis paub thiab. Thov hais rau peb cov Hmoob uas nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj khwb ntawm no, peb yog ib haiv neeg tsawg tsawg xwb, peb tsis nrog luag muaj teb muaj chaw, peb yog ib haiv neeg uas txom nyem tshaj plaws txhua haiv neeg, luag lwm haiv neeg tag nrho. Peb yog ib haiv neeg uas txom nyem tshaj plaws, thov peb cov Hmoob uas nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntug khwb no yuav tau ceev faj kom zoo, tsis txhob pub raug tus kab mob ntawm no. Yog hais tias leej twg raug tus kab mob ntawm no lawm ces ntshai yuav kho tsis tau thiab yuav naj kho heev lawm. Thov hais rau peb cov Hmoob txhua tus tsis hais nyob rau txhua lub teb chaws kom ceev faj kom zoo, tsis txhob raug tus kab mob no. Hais rau peb cov Hmoob uas nyob rau ntawm lub teb chaws Nyab Laj no, ceev faj kom zoo thiab. Ob hnub no nyob rau ntawm peb teb chaws Nyab Laj no, cov mob ntawd kis loj zuj zus hnyav zuj zus tuaj rau ntawm peb teb chaws Nyab Laj no thiab. Nyob rau ntawm peb lub zej lub zos uas tam sim no kuv nyob ntawm no, kuv hnov me ntsis xov hais tias twb muaj ob tug tau raug tus kab mob corona COVID-19 ntawm no lawm, tab sis tsis paub tseeb hais tias yog mob tus kab mob ntawd tiag tiag los tsis yog kuj tsis paub zog thiab. Tab sis mus rau ntawm hoo maum, lawv hais tias yog lawm. Nag hmo ob tug niag uas raug tus kab mob ntawd nws mob hnyav heev, lawv twb muab thoj mus rau nram hoo maum loj lawm. Tsis paub hais tias nws yog tseeb los yog cuav, yog mob tus kab mob ntawd yog tseeb los yog cuav, tiam sis lawv yeej hais tias yog tus kab mob ntawd lawm. Thov qhia rau peb cov Hmoob uas nyob rau ntawm lub zos uas kuv nyob ntawm no, nej txhua tus yuav tsum tau ceev faj kom zoo. Mus qhov twg los tsis txhob mus rau ntawm tej qhov niag uas coob coob, thiab mus tom tab laj los tsis txhob mus rau ntawm tej qhov niag uas coob coob ntawd. Peb yuav mus tab laj peb yuav tsum tos txog hnub uas tsis yog tab laj es peb mus saib tsis muaj niag coob coob ntawd peb mam li mus. Yog hais tias peb mus rau hnub uas lawv mus tab laj coob coob ntawm no ces yuav muaj niag coob ib tsam peb mus kis rau tus kab mob ntawd los rau peb haiv Hmoob ces peb tsis muaj nyiaj nplua nuj ib yam li luag ces peb yuav mus kho tsis tau peb tus mob ntawd. Luag lwm haiv neeg txawm yuav muaj nyiaj ntau npaum li cas los luag raug tus kab mob ntawd lawm lawv yeej kho tsis tau li, yeej tso tes quaj xwb, kawg quaj xwb yeej ua tsis tau li cas lawm. Yog li ntawd thov hais rau peb cov Hmoob uas nyob rau yav toj siab, txom txom nyem tsis txhob mus tom tej tab laj tej qhov niag coob coob lawm tsam peb ho raug tus kab mob ntawd lawm ces yuav nyuaj heev rau peb. Ntxiv ntawm no mus kuv yuav muab xov xwm nyob rau teb chaws Suav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog saib tau ob peb hnub dhau los ntawm no, ho Suav lub pas dej tauv zoo li cas lawm. Ho hais txog Suav lub pas dej tauv, yeej niaj hnub niaj hmo los los nas hlob zuj zus tuaj ua rau Suav lub pas dej tauv ntawd puv zuj zus puv zuj zus tuaj. Suav tau tso rau lub qhov roj dej ua rau dej loj heev mus nyab rau Suav yav qab teb, cov xaiv uas nyob rau yav qab teb ntawd txhua lub xaiv yeej raug puas ntso tag. Cov tsheb twb raug tshoob tas, cov tsev ntawd los nkuj tas ua rau neeg txom nyem tshaj plaws tsis muaj tsev nyob. Suav thiaj tau khiav tawm los rau teb chaws Nyab Laj, cov txhua lub teb chaws uas nyob rau ib ncig Suav ntawd. Suav tau khiav tawm los rau teb chaws Nyab Laj, nyias kev khiav tawm los, muaj 3000 tus neeg tau khiav tawm los teb chaws Nyab Laj, tiam sis cov nom tswv Nyab Laj, cov tub rog tub ceev xwm uas nyob rau teb chaws Nyab Laj lawv tau txwv tsis pub lawv nkag los rau teb chaws Nyab Laj, tiam sis yeej muaj coob tus uas khiav tau dhau los rau ntawm teb chaws Nyab Laj lawm, tiam sis tshuav 3000 tus uas tub ceev xwm tub rog mus nyob hauv kev zov ntawd, lawv zov tau lawv yeej tsis pub cov pej xeem Suav ntawd khiav los rau teb chaws Nyab Laj li. Yog li ntawd, cov nom tswv Nyab Laj ntshai tsam cov pej xeem Suav khiav los rau teb chaws Nyab Laj ces yuav coj cov kab mob ntawd los rau teb chaws Nyab Laj ua rau teb chaws Nyab Laj muaj kev kub ntxhov thiab. Yog li ntawd, nom tswv Nyab Laj thiaj txwv tsis pub cov pej xeem Suav nyob rau teb chaws Suav khiav los rau ntawm teb chaws Nyab Laj ntawm no. Suav lub pas dej taub ntawd Suav tsim thaum xyoo 1996 los txog rau xyoo 2006, Suav mam tsim tiab rau xyoo 2006 ntawd. Los txog rau niaj hnub nim no Suav lub pas dej tawv ntawd yeej tsis pom hais tias yuav muaj kev txawv txav dab tsi, tab sis los txog rau xyoo 2020 no ua rau dej nag loj hlob nyob rau xyoo no ua rau Suav lub pas dej taub ntawd puv zuj zus tuaj ua rau Suav lub pas dej tauv ntawd tsis khov pes tsawg lawm ua rau yuav tawm mus. Yog li ntawd dej loj heev Suav thiaj tau tso cov dej ntawd tawm thiaj nyab rau cov laj mej pej xeem nyob rau teb chaws Suav tau raug kev txom nyem kev quaj ntsuag nyob rau ntawm teb chaws Suav ntawd. Thaum Suav nyuam qhuav tso lub pas dej ntawd tob ntawd xwb twb nyab loj npaum li no. Yog hais tias Suav lub pas dej tob ntawd tseem tawm thiab yuav ua rau cov uas nyob rau Suav yav qab teb, cov laj mej pej xeem, cov nrau uas nyob rau ntawd yuav rau puas tsuaj tag nrho. Hais rau peb cov Hmoob uas nyob rau lub teb chaws Nyab Laj uas nyob ze ze nrim teb Suav, peb yuav tau ceev faj kom zoo thiab. Yog hais tias Suav lub pas dej tob ntawd tawm los tej zaum yuav los rau ntawm peb teb chaws Nyab Laj ntawm no thiab. Yog li ntawd tsis hais teb chaws Suav xwb, peb teb chaws Nyab Laj ntawm no los cov Hmoob uas nyob rau npuab nrim teb Suav los yuav tsum tau ceev faj kom zoo thiab. Kuv los ntsib nej li no xwb, yog hais tias muaj sij hawm kuv mam rov qab los ntsib nej sawv daws dua, nyob zoo.